Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӳкеҫри лицей Раҫҫейри чи лайӑх 200 шкул шутне кӗнӗ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ вӗрентекенсемпе ачасем туслӑ пурӑннинче. Алултӑ ҫулхи Петр Корняков паянхи кунпа пурӑнать. Вӑл историк пуласшӑн, аслӑ пӗлӳ илет. Республикӑра кӑҫал шалу парӑмӗ 20 миллион тенкӗ чакнӑ. Ҫапах та Чӑваш Енри виҫӗ предприяти ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлемен. Вӗсем панкрута тухнӑ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Химпром предприятин ертсе пыракан директорӗпе Вячеслав Курсаковпа тӗл пулчӗ. Ҫӗршывра экономика лару-тӑрӑвӗ йывӑр пулин те ку компанире ӗҫлекенсен шалӑвне 10% ӳстерме тата ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫма май тупнӑ. Химпром республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Сиенлӗ производство пулнӑ май хӑрушсӑрлӑх правилисене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Ятарлӑ тумтирсӗр тата противогазсӑр кӗртмеҫҫӗ. Михаил Игнатьев цехсенче пӗрре мар пулнине, ҫакна хӑй куҫӗпе курса ӗненнине каларӗ. Калӑпӑр, цехсенчен пӗринче водород перокисчӗ туса кӑлараҫҫӗ. Ҫак хутӑшпа кӗпе-йӗм ҫумалли порошок тунӑ чухне усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑл пулӑшнипе хут тата пир-авӑр шуратаҫҫӗ. Пӗр талӑкра кунта икҫӗре тонна яхӑн водород перокисчӗ кӑлараҫҫӗ. Цеха автоматика хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вӑл ӗҫ йӗркине минутсерен, ҫеккунтсерен тӗрӗслет. Тепӗр икӗ ҫултан кунта ҫӗнӗ цех хута каймалла. Пысӑк хӑватпа ӗҫлекенскер 50 тонна яхӑн водород перокисчӗ туса кӑларӗ. Кӗҫех глифосат кӑларас енӗпе ӗҫлеме пуҫласшӑн. Ку проектпа 2015-мӗш ҫул вӗҫӗнче, 2016-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче тӗллевлӗ ӗҫлесшӗн терӗ Вячеслав Курсаков. Ҫулталӑкри тупӑша та предприяти ӳстерме палӑртнӑ, 7 миллиард тенке ҫитересшӗн. Ытти заводра ӗҫлекенсен шутне чакараҫҫӗ пулсан Химпромра ахӑртнех пысӑклатаҫҫӗ. Нумаях пулмасть икҫӗре яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Вӗсем юсав енӗпе тӑрӑшакансем. Ҫапла майпа производство пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлет. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика. Кунта туса кӑларакан паха продукцие Раҫҫейре ҫеҫ мар, пӗтӗм тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ази тата Африка ҫӗршывӗсем таранах. Паян Михаил Игнатьев республикӑра ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан Чӑвашторгтехника предприятин пуҫлӑхӗпе Наиль Хайрутдиновпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Чӑвашторгтехника предприятие пысӑк хак пачӗ. Санкцисене пӑхмасӑр продукцие юта сутни пӗлтерӗшлӗ терӗ вӑл. Апатлану тытӑмӗнче Чӑвашторгтехника пӗрлешӳ 55 ҫул хушши ӗҫлет. Предприятире 280 ытла ҫын тӑрӑшать. Уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи республикӑри ытти пӗрлешӳсемпе танлаштарсан пысӑкрах – 28 пин тенкӗ. Республикӑпа Раҫҫей бюджетне те пӗрлешӳ самай тупӑш кӳрет. Кунта холодильниксемпе кӑмакасенчен пуҫласа газ плитисемпе чашӑк-тирӗк ҫӑвакан машинӑсем таранах кӑлараҫҫӗ. Техникӑпа шкулсенчи столовӑйсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ, ҫавӑн пекех лавккасемпе ресторансем те ырлаҫҫӗ вӗсене. Юлашки ҫулсенче производство калӑпӑшӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Кӑҫалхи кӑрлач, ҫурла уйӑхӗсене илсен налук тӳлечченхи тупӑшпа 140 ытла миллион тенкӗ пулнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан экспорт та ӳснӗ. Нумаях пулмасть Китай ҫӗршывӗпе ҫур миллион долларлӑх контракт алӑ пуснӑ. Малаллахи плансем те пур. Ҫитес виҫӗ ҫулта продукцин пысӑк пайне хӑйсен производство никӗсӗ ҫинче кӑларма палӑртнине пӗлтерчӗ предприяти ертӳҫи Наиль Хайрутдинов. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче 52 000 ҫын Фуджикура компани завочӗсенче вӑй хурать. Ыран унӑн пӗр уйрӑмӗ Шупашкарта ӗҫлеме пуҫлӗ. Кунта Volkswagen валли жгутсем кӑларӗҫ. Ку республикӑри тӗп инвестици проекчӗсенчен пӗри. Унпа 2010-мӗш ҫултах ӗҫлеме пуҫланӑ. Ун чухне Михаил Игнатьев Мускавра Япони элчипе тӗл пулнӑ. 2012 ҫулхи раштав уйӑхӗнче Мускавра Яппун императорӗн Акихитӑн ҫуралнӑ кунӗпе ҫыхӑннӑ уява хутшӑннӑ май Михаил Игнатьев Хӗвел тухӑҫ ҫӗршывӗн промышленноҫ тата ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисемпе калаҫусем ирттернӗ. 2013 ҫулхи ака уйӑхӗнче Мускавра Яппун тата Раҫҫей форумӗ иртнӗ. Унта та Чӑваш Республикин делегацийӗ пулнӑ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ҫак калаҫусен пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ пулчӗ. Республикӑри Министрсен Кабинечӗ Фуджикура Automotive Рус Чебоксары пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусрӗ. Компанин Шупашкарти завочӗн ертӳҫи Ичиро Комада пӗлтернӗ тӑрӑх, завода ӑҫта вырнаҫтарассине палӑртиччен виҫӗ ҫул Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионне тӗпченӗ. Чӑваш Енре правительство пулӑшма тӑрӑшни килӗшнӗ. Производствӑна хута яма 260 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Ку инвестор укҫи. Анчах тупӑш вырӑнти бюджетшӑн та кӑтартуллӑ. Налуксен шайӗ 32 миллион тенкӗ пулӗ. Вунӑ миллион ытла республика тата Шупашкар хыснине кӗрӗ. Паян кунта 125 ҫын вӑй хурать ӗнтӗ. Шалу вӑтамран 35 пин тенкӗ. Компани ӗҫченӗсем Европӑри предприятисенче ӑсталӑхне ӳстерӗҫ. Ҫӑнӑх, кишӗр тата панулми хакӗ Чӑваш Республикинче чи йӳнни. Чӑвашстат куллен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хаксене танлаштарать. Вӗсен черетлӗ пӗтӗмлетӗвӗ хатӗр. Ҫӑнӑх пирӗн республикӑра 26 тенкӗ ытла тӑрать. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче чи хакли вӑл Самар облаҫӗнче, 36 тенкӗ ытларах. Кишӗр пирӗн патра 21 тенкӗ. Ку та Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи йӳнӗ хак. Перӗм тӑрӑхӗнче вӑл 32% хаклӑрах. Панулми 65 тенкӗ, Перӗм тӑрӑхӗнче 87 тенкӗ. Ку та Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк хисеп. Сысна какайӗ, ҫӑкӑр, купӑста, сыр, ҫӗрулми те ытти регионпа танлаштарсан Чӑваш Республикинче йӳнӗ. Чӑх какайӗ, сӗт, тип ҫу, сухан, хуратул хакӗ вӑтам кӑтартуран хаклӑрах. Кризис вӑхӑтӗнче ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине уйрӑмах тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра шӑпах парӑмсем ӳсме пултараҫҫӗ-ҫке. Республикӑра вара кӑҫал шалу парӑмӗ 20 миллион тенкӗ чакнӑ. Апла пулин те ыйту татӑлнӑ теме ҫук. Республикӑри виҫӗ предприяти ӗҫ укҫине 16 миллион тенкӗлӗх тӳлесе татман. Кун пирки республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтерчӗ. Ҫӗршывра экономикӑри лару-тӑру ҫивӗчленнӗрен республикӑри предприятисем йывӑрлӑхсем тӳсеҫҫӗ. Виҫӗ учреждени – пӗрремӗш типографи, инженери центрӗ тата киноэксперт – панкрута тухнӑ. Ҫавна май вӗсем ӗҫлекенсен умӗнче 16 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗнӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусене илсен республикӑра ӗҫ укҫи хӑпарнӑ. Вӑл 20 пин те 800 тенкӗпе танлашать. Промышленноҫ тытӑмӗнче 21 пин те 400 тенкӗ, машиностроенире 23-25 пин тенкӗ, электротехника тытӑмӗнче 50-60 пин тенкӗ. Бюджет тытӑмӗнче тӑрӑшакансен те ӗҫ укҫи чакмӗ, ҫулталӑк вӗҫнелле 4 процента яхӑн ӳсмелле. Уйӑхри вӑтам шалу экономикӑри вӑтам кӑтартуран кая пулмалла мар терӗ экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Кӳкеҫри лицей ҫӗршыври чи лайӑх 200 шкул йышне кӗнӗ. Пӗлӳ ҫуртне малтисен ретне кӑларассишӗн учительсем те, ачасем те тӑрӑшнӑ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Кӳкеҫ поселокӗнчи вӗренӳ учрежденийӗ 27 ҫулта кӑна-ха. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче вӑл пысӑк ҫитӗнӳсем тума ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ку Шупашкар районӗнчи чи пысӑк шкул шутланать. Лицейра пурӗ пин ытла ача пӗлӳ пухать. Ҫумри ялсемпе Шупашкар хулинчен те вӗренме чылайӑн ҫӳреҫҫӗ. Шкул ачисем район, республика шайӗнчи олимпиадӑсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чи маттуррисем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче палӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн стипендиачӗсем те пур. Вунпӗрмӗш класра вӗренекен Коля Андреев информатикӑна кӑмӑллать. Хӑйӗн пурнӑҫне те вӑл ҫак предметпа ҫыхӑнтарасшӑн. 12-мӗш ҫулта эпир инженер класне уҫрӑмӑр. Чӑваш Республикинчен ҫав енӗпе пире робототехника оборудование парса янӑ. Питӗ лайӑх вӑл япала, мӗншӗн тесен пиллӗкмӗш класран пуҫласа пирӗн ачасем информатика енӗпе уже программӑсем ҫырма пултараҫҫӗ. Ачасен урок хыҫҫӑнхи канӑвне те йӗркеленӗ кунта. Час-часах республикӑра иртекен ӑмӑртусене, ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Вуннӑмӗш класра вӗренекен Даша Александрова вӗренӳре пиллӗк паллӑсемпе ҫеҫ ӗлкӗрсе пырать. Тӗрлеме тата ҫемҫе теттесем ҫӗлеме те ӑста вӑл. Вӗренӳре тата пултарулӑх ҫулӗнче ӗлкӗрсе пыракан хӗрача кӑҫал Артек лагерьте канма тивӗҫ пулнӑ. Ачасен ҫитӗнӗвӗ вӗрентекенсенчен те нумай килет. Ҫакӑ вара йӑлтах куҫ умӗнче. Раҫҫейри чи лайӑх 200 шкула палӑртнӑ чухне шӑпах ҫак енсене те шута илнӗ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Александр Петров. Ӗнерхи кун истори. Ҫак каларӑш Петр Корняковшӑн чи юратни. Тивӗҫлӗ канӑва тухма тӑватӑ ҫул ҫеҫ юлнӑ пулин те ҫак арҫын кӑҫал студентсен шутне кӗнӗ. Педагогика университечӗн истори факультетне ахаль суйламан вӑл. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче, ватлӑхра вӗренни шыв ҫинче тесе калаҫҫӗ пулин те Петр Корняков ку каларӑшпа килӗшмест. Кӑҫал 56 ҫул тултарнӑскер тинех хӑйӗн чи пысӑк ӗмӗчӗсене пурнӑҫлама хал ҫитернӗ. Тин ҫеҫ вӗренме кӗнӗ ҫамрӑксемпе танах вӑл студент билетне алла илнӗ. Шупашкарти пӗр предприятире рабочире тӑрӑшаканскер ӗҫ хыҫҫӑн велосипедпа университета васкать. Икӗ урапаллӑ урхамах ҫинче пынӑ май вӑхӑта сая ярас мар тесе диктофонпа акӑлчан чӗлхин урокӗсене итлесе пырать. Университета ҫитсен вара тумне улӑштарсах занятисене васкать. Хӑйӗн ӑрӑвне тӗпчеме тӗллев лартнӑ Петр Васильевич. Малтан Чӗмпӗр губернине, унтан Хусана карӑм. Хусанта унта чӑнах та питӗ чиркӳре ҫырнӑ кӗнекесем, асаттесем пирӗн хӑҫан ҫуралнисем. Метричка кӗнекесем тесе калаҫҫӗ. Ҫавсем тӑрӑх шыраса пӗчӗккӗн кам аттесемпе пӗр тӑван пулнисене веҫ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫавӑн пек шыра-шыра тупкаларӑм. Шыракан ҫын тупать теҫҫӗ. Петр Корняков ӑру йывӑҫне тӗпченӗ май вӑхӑтне патшалӑх архивӗнче чылай ирттернӗ, вунӑ сыпӑкне тупса палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне тӑван тавралӑх историйӗ питӗ кӑсӑклантарать ӑна. Ҫавна май кӗнеке те ҫырса кӑларма ӗмӗтленет. Яла кайсан пӗр-пӗрне пӗр даже хамӑр пӗлместпӗр, ӑҫта тӑвансем пирӗн, ӑҫтан пуҫланнӑ, камсем. Ӗлӗкхи ӗлӗк атте-аннесем ҫавна питӗ лайӑх пӗлетчӗҫ. Эпир ҫавне пире питех кирлӗ пулман. Ҫавӑнпа та пирӗн асатте-асаннесене манас мар. Мӑн асаттесем ӑҫтан пирӗн хурамасем пуҫланнисенчен. Университетра Петр Васильевича кашниех паллать. Аслӑ ӑрури студент пулас занятисем пирки кӗрсе ыйтать, университет пурнӑҫӗпе кӑсӑкланать. Вӗренме ӑна ҫемйи питӗ хавхалантарать. Ывӑлӗ Олег ашшӗне ҫак утӑма тума сӗннӗ. Ҫамрӑксемпе пӗрле вӗренни пурнӑҫ илемне курма, хавхаланса пурӑнма вӑй парать, тет студент. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Кӑҫал Шупашкарта тӑватӑ ҫул юппине сарнӑ. Вӗсем тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑхпа Хусанкай урамӗсем, Эгер бульварӗпе гараж тӑкӑрлӑкӗ, Ярославльпе Воробьев композиторсен урамӗсем, Ленин проспекчӗпе Николаев урамӗ хӗресленнӗ вырӑнсем. Ҫакӑ автомобильпе ҫӳрекенсемшӗн те, ҫуран утакансемшӗн те меллӗ. Килес ҫул та темиҫе ҫул юппине аслӑлатма тӗллев лартнӑ. Ҫавна май хула администрацийӗ ҫул-йӗр юсакан учрежденисен хушшинче ятарлӑ конкурс пуҫарнӑ. Пилӗк лаптӑкра ӗҫсем иртмелле. Мир проспекчӗпе Эгер бульварӗн, Ленин комсомолӗпе Пролетари урамӗсем, Гагарин тата Октябре 50 ҫул урамсем хӗресленнӗ вырӑнсем. Кунта Раҫҫей хӑна ҫурчӗ чарӑнӑва куҫарӗҫ тата общество транспорчӗ валли кӗсьесем хатӗрлӗҫ. Карл Маркс урамӗпе электроаппаратчиксен урамӗ хӗресленнӗ вырӑна та юсав кӗтӗ. Иван Яковлев проспекчӗпе Ашмарин урамӗн юппине те сарӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.